Жюрекни ашыны, сууну юсюнден айта къалгъан эк. Жюрекге кирирге, жюрекде болургъа керек сезимлени юсюнден. Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъ, андан сора жюрекде болургъа керекди бизге, бизни жюреклерибизде болургъа керекди Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклик. Сюймеклик деген сёз уллу сёздю. Аллаху Субханаху Тааланы сюеме, Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюеме дегенле муслиманланы ичинде асламысылла, барысылла десек да ётюрюк айтырыкъ тюйюлбюз. Алай ол сюймеклик деген сёз, сюймеклик деген магъана сёзден башхасын тутамыды, тутмаймыды, андады башхалыкъ. Арапланы сёзлери барды. Хар сюйген да сюйгенине бой салады, дейди. Хар сюйген да сюйгенине бой салады. Аны ючюн бизни Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклигибиз барды деген заманда сюебиз, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны да сюебиз, сюймеклигибиз чексизди деп сёзле бла ол сюймеклигибизни айтхан заманда, бизни сёзюбюзню керти этген неда ётюрюкге чыгъаргъан ол бизни ишлерибиздиле. Биз ол сюйгенибизге бой салабызмы, салмайбызмы? Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында базманны салгъанды сюймекликге. Аллаху Субханаху Таала айтады: «Къул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах ва ягъфир лакум зунубакум». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Айт, — дейди, — сиз Аллаху Тааланы сюе эсегиз, мени ызымдан барыгъыз», — дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа. Аллаху Таалагъа сюймеклигибиз бизни Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ызындан барыу бла байламлыды. Къайсыбыз Аллаху Субханаху Тааланы сюебиз дей эсек да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ызындан бара эсек, биз Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклигибиз кертиди, анда шеклик жокъду. Алай ол этген ишибиз, жашауубуз Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, сюннетине келишмей эсе, хар кюнлюк жашауубузда биз бусурманбыз, Аллаху Субханаху Таалагъа бой салабыз дейбиз, намазгъа жюрюйбюз, не билейим, тыш сыфатларыбызда бир сыфатланы жюрютебиз, сакъал ёсдюребиз, мыйыкъ къысхартабыз неда жюлюйбюз. Тышындан къарагъан заманда, ма бу уа дин ахлусуду, дейди. Алай этген ишлеринде кесин жюрютюуде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине угъай, анга къажау келеди этген ишлери. Аллаху Субханаху Таала: «Мени сюе эсегиз, — дейди, — Мухаммадны ызындан барасыз». Мухаммадны ызындан бармагъан ол Аллаху Тааланы сюймейди ишде. Аны ючюн бизни ишибиз сёзюбюзню ётюрюк этеди. Мухаммад Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадислеринден бир хадисде алай айтады: «Сизни ичигизде эм ахшыларыгъыз ахлуларына ахшыды, — дейди. — Мен да сизни ичигизде ахлуларыма эм ахшы менме», — дейди. Мухаммадны, Аллахны саламы анга болсун, сюннети юйдегисине иги болгъанды. Бизни ичибизде уа барла аллай къарындашларыбыз, дин ахлусула, сыйлары, намыслары жюрюген къарындашланы ичинде, алай юйлерине келген заманда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети угъай, Абу Жахилни сюннетине да, къылыгъына да келишмеген къылыкълары барды. Юйдегисине артыкълыкъ этген, къол кётюрген, тюйген. Ол бизни ичибизде болгъан ишди. Межгитге келген заманда тышындан къарасанг, Файгъамбарны ызындан баргъанладанды. Юйюне къайтса, Абу Жахилни ызындан баргъанладанды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа этген иши бир жууукъдан да, не узакъдан, не жууукъдан келишмейди. Аны бла айтабыз. Аллаху Субханаху Таала базманны алайда салады. Аллаху Субханаху Тааланы сюе эсенг, сюймеклигинг керти да бар эсе, ол Аллаху Субханаху Тааланы разы этгенни, неге разы бола эсе да, аны этген. Мухаммад Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини жашау жолунда бизге къалай жашаргъа керек болгъаныбызны юйретип кетгенди. Кертичи болгъанда, тюзлюкчю болгъанда, базманны тюз сала билгенде, жууукъгъа да, узакъгъа деп айырмагъанлайына, тюзлюк жолну тутхан, терсге терс деген, тюзге тюздю деген, туугъан къарындашынг эсе да терсди, Узакъда танымагъан адамынг эсе да, тюз эсе, тюздю. Базманны тюз салыргъа юйретгенди. Алай, хар затны кесибизге таплыгъы бла келишдире башласакъ, биз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинден бир жанына кетебиз. Ол сюннетден бир жанына кетгенибиз бла биз Аллаху Субханаху Таалагъа сюебиз дегенибизге ётюрюкдю дейбиз. Биз Аллаху Субханаху Тааланы сюймегеннге чыгъабыз. Нек дегенде, сюймеклик ол сёз тюйюлдю. Сюймеклик ол ишди, хар кюнден этген ишибизди. Аны ючюн жюреклерибизни толтургъан, жюреклерибизге аш берген, аш болгъан, анга жан кийирген Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъдан сора Аллаху Субханаху Таалагъа сюймекликди. Ол сюймекликни жюрегибизде болгъан. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «Иманны татыуун табар бу юч зат юсюнде болгъан», — дейди. Аллаху Таала бла аны келечисин хар биринден да энчи, башха, кёп сюйген, биреуленни жангыз да Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъы ючюн деп сюйген, сора гяуурлукъгъа къайтхан, жаханим отуна атылыннган кибик ким болса да, дейди. Ол юч сыфат кимни жюрегинде болса да, ол иманны татыуун ангылар, дейди. Эм биринчиси, Аллаху Таала бла аны келечисин башхаладан бек сюйген. Башхала кимлелле? Башхала хар ким да. Бек биринчи ата да, ана да, юй бийче да, къарындаш да, эгеч да, халкъ да, жамауат да, уммет да, миллет да, битеу хар кимден эсе Аллаху Тааланы эм аны келечисин бек сюйген. Аны магъанасы уа неди? Аллаху Субханаху Тааланы жоругъун биринчи салгъан, артдан сора атаны, ананы, андан сора халкъны, жамауатны, тукъумну разылыкълары артда, экинчи, ючюнчю, бешинчи жерде. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзюн алгъа салгъан. Кимни сёзюнден алгъа салгъан? Атаны, ананы, тукъумну, миллетни, умметни сёзюнден алгъа салгъан. Аллаху Таала бла аны келечисин эм бек, эм кёп сюйген деген, экисине биринчи бой салгъан, быланы, бу экисини, Аллаху Таала бла аны келечисини буйрукълары башхаланы буйрукъларына къажау келе эсе да. Ангылайбыз да? Бизни ичибизде ичибизден болмагъанла бардыла. Бери келалмагъанла. Ата-аналарына бой салгъанла, намазгъа жюрюмегенле. Сакъаллары агъара тургъан заманда, агъарып тургъан заманда да аналарыны этеклерини тюбюнден чыгъып, намазгъа жюрюмегенле. Юй бийчелерини этеклеринден чыгъып, намазгъа жюрюмегенле. Аллай къарындашларыбыз барды бизни. Не намаздан, не жамауатдан, не межгитден хапарлары болмагъанла. Ата-ананы айтханын этерге керекди, дейди. Ата-анагъа бой салыргъа керекди, дейди. Тюз айтады. Алай Аллаху Тааланы буйругъу бла, Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, буйругъу бла ата бла ананы буйругъу къажау келсе, кимни айтханын этерге керекди? Аллаху Таала бла аны келечисин. Ол базманны сала билмеген, Аллаху Таалагъа бла аны келечисине бой салмагъан, ата бла анагъа бой салгъаннга санайды кесин. Ол кеси кесин алдагъанладанды. Шайтан жюген салып, сыртына минип айланнганладанды. Нек дегенде, Аллаху Субханаху Таала адам улусуна салгъан базманны терсине айландырыргъа кюрешген. Аллаху Тааланы сыйламагъан, аны келечисин сыйламагъан ата-ананы сыйларыкъмыды? Кесини жюрегинде къайнагъан бир сезимге, бир жюрек тартыууна атасы бла анасы къажау сюелселе, кимни айтханын сайларыкъды? Кесиникин сайларыкъды. Нек? Ата бла ананы керти да багъаларын, къыйматларын ол билмейди. Билмейди. Нек дегенде, Аллаху Тааланы сыйламагъан ата бла ананы керекли жерине сала билед десек, ётюрюк айтырыкъбыз. Нек дегенде, аны базманы, бузулупду. Ол шёндю кеси кесин алдайды. Мен атам бла анамы разы этеме деп. Алай ол шайтанны разы этип турады. Ата бла ананы орнуна анда шайтан сюеледи. Нек дегенде, аны оноуу Аллаху Тааля бла аны келечисини оноууна къажау барады. Аллахны оноууна къажау баргъан оноу а, кимни аузундан да чыкъсын, ол шайтанны оноууду. Аны ючюн биз Аллаху Субханаху Таалягъа сюймеклик деген заманда бек биринчи кесибизни ол жюрек, шериат, дин базманыбызны тюз сала билирге керекбиз. Биринчи къайдат, экинчи къайдат, ючюнчю къайдат. Хар бирини кесини жерине сала билмеген, Аллаху Субханаху Таалягъа къул болама деп кюрешген, ол Аллаху Субханаху Таалягъа къул тюйюлдю. Нек дегенде, Аллаху Тааляны базманы алай ишлемейди. Ол Аллаху Таалягъа табынама деп, ол кесини шахауатларына, шайтаннга табыннганладанды. Намазын этеди, оразасын тутады, дин тутханча кёрюнеди. Алай ол Аллаху Субханаху Тааля Мухаммад файгъамбаргъа, Аллахны саламы анга болсун, тюшюрген динни тутмайды. Ол кесини акъылына келген, шайтан жюрегине юскюрген диннге табынады. Аны ючюн сюймеклик деген заманда биз тюз ангыларгъа керекбиз, сюймеклик ол неди? Аллаху Субханаху Тааля неге разы болуй эсе да, нени разы кёрюй эсе да, нени буюргъан эсе да, олду. Аллаху Субханаху Таалягъа сюймеклик аны этиудю, анга бой салыуду. Аны ючюн бу сыйлы Рамадан айда Аллаху Субханаху Таалядан жюреклерибизни анга сюймекликден толтурургъа юйренир ючюн Рамаданны медресесинден биз керти да тюз шагъат бла чыгъар ючюн биз Аллаху Таалягъа бла эм аны келечисине сюймеклигибизни тюз жерине, тюз магъанасы бла ангылай билирге керекбиз. Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизни Аллаху Субханаху Тааляны сюймеклик эм аны келечисине сюймекликден толтурурча Аллаху Тааля барыбызгъа насып этсин. Ва саллаллаху аля Мухаммад.